Aborokigwa bachakire omotimoko omoke gose half term nigo okoborigwa okwarure gochia ase abaibori, kogana buna ngosanga bare nabana babo chingaki echi gabare nka na kobarenda ase enchera ebwenerete erio konyara komanya gati y'emechando eria bagendererete goetera. Ase rituko ria rero omwalimu omonene bw'esukuru ya Kenya egotoka ase ebunge eria ya West Mugirango nigo anyara gosanga nabaibori naboigo naborokia are mono chinchera chirabakonye ase omotimoko oyo omoke bareka buna omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara agotomanyia. Abaibori abaiga baikire na ase ayaiga nigo bagenderere koba bagosegeta abaibori, koeneki buna ngorita bare abana babo chingaki echi iga bagochia konyora koba bakogenda ase omotimoko omoke, erio gwetanga korwa ase okwebwatania amo ne chimbwa chimbe. Bono ndabateebie abaibori ng'a babe nabana babo, babe bakobasomia chinguru chiria chingiya ekero bakogenda gochia chie chinka, naende ekero tokoirana tobwatane twensi ase oboamo, abana ba esukuru yaito egenderere Kenya. Igo oyio oragwe amo nomwalimu omonene bw'esukuru eyio Peterson Nyariki, Gwatenena amo nabateneneri b'esukuru eyio nigo bagenderera koba bakobeka oboroso, naki esukuru eyio erakonyara koba gegokora buya ase amatuko are bosio. Abaibori amo na abalimu kobwaterana amo, egere ekewango ebiwango bia chisemi chikine ase esukuru eye ya Kenyenya. Nare gosaba ng'a Nyasae atokonye twensi ase oboamo, kera oyomo akore ensemo yaye yegwenerete, Ase okoimokia amasomo igoro ase esukuru eye iga. Nigo okoroswa kw'omwaka kwanyara koba gokobekwa ase abaibori b'esukuru eyio bagokeria egetambokero ki'abarimu abaiga kobarangeria ase esukuru eyio buna enchera eyemo y'okobeka oboroso bore obuya. Abaibori abwo nigo barire eira ng'a mbachi konyara koba bakobwaterana egento begokeirwe okoboka amo negati y'abarimu korwa ase esukuru eye iga. Abwo batebire ng'a mbachi konyara koba bakobeka omokia omuya erio goikera emini eyio babekire buna enchera eyemo y'ogosaseria na begokoenekia buna ngokonya bare abana ase obogima bwabo bore bosio. Ntwanyora abana bane bakoenda ase university, abwo ase totakagerete ase eng'encho ye chichallenge chinyinge twabwate. Na rero iga twabekire emikakati twabwate rituko rinene ria abaibori gocha mapema toorokie ng'a ntobwate okogania okoro okonene esukuru eye nero eimokerere igoro buna chisukuru chinde, abana bakonyeke korwa ase esukuru eye, nabo iga abaibori babo nabo banyore chingaki chinene, naende ribaga rinene riokomirokia Nyasaye mbuya mono. Ase ensemo y'abaibori baria babwate abana batari kwenyara nigo baboorigwe kobareta abana ase chisukuru erio kwegendereria. Tera ase engencho y'omwalimu oito eprinciple eria yachorire enyia, bono igo nigo tobwaterante buya amo ne deputy yachorire enyia, igo ebinto bionsi pi ngochia koba ebire ebinyia, naboigo naki ekoya twatwarire ogosemeria ng'a goika abana bachie gokora buya mono ekiagera nonya na eperformance yoka batworokire buna babeire kabagokora, nigo bakorete buya mono ase okogenderera gochia omwaka onde goika tobe tokobwata ama ama amarks amaya. Naboigo nogokora okuya gwa 7.2 etarget buna twanyora. Igo rende tiga Nyasae abaseni nonya mbari motigete abana nyomba batari kogenda esukuru twabariganirie gocha kenyenya. Ase ensemo yaye omwalimu omonene bw'esukuru eye iga nigo agenderera koba gakoboria anene abarai korwa ase orogongo roiga koyesiira esukuru eye iga buna enchera eyemo y'okogenderera anene ase okoyebekera amache naboigo gokinia chinyomba chi'oboraro. Appealing Ase abarai b'ekenyoro ebinyoro ebi, Mheshimiwa Steve Mogaka na Mheshimiwa Matwere Onalemo, batokonye konyora esukuru eye ya amache egere riria abana batagoesa out of time kogenda roche koiyia amache richinka ribaga bagosoma. Problem twatwarire abana bachire abange ayio na egesio lakini edom ya abanyaroka yatokeire, edom nero netokete, we are asking well wishers all boys besukuru eye ekero ya produced abanto abange. Banyare gotosupport ekero tonyore edomu eye, abana banyare komenya ase are aronge nario barachete academicals. Omochumbe oito o West Mugirango, Mweshimiwa Steve Mogaka, ase ogwancha kwaye atokonye atosuemere eborehole egere abana baito mbakogenda roche. Egiakabere nabo ngosaba na omo MC oito Mweshimiwa Julius Matwere, nere atokonye ase akonyara. Nyariki boigo nigo abasemirie abana baria bagokoria buya korwa ase chisukuru korende batari konyora ribaga ri'okoenda ase chiuniversity, kwebwatania amo ne chikosi chi'amaboko buna enchera eyemo y'okwegendereria ase amatuko are bosio. Reti nkeyio kere west abana aba please ba guide basoe chikosi echi ekere banyore chiskill chirabakonye ase okomenya obogima bwa bono. Ginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa ase esukuru eyeiga ya Kenyenya, eyio egotoka ime y'ebunge eyeiga ya West Mugirango ime y'ecounty eyeiga ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.